Туркут тойгун күнгүт керахсебиллях болохтун күндү көрөчүлөр бет. Эйге бери дарубияган Аллах тахарыта үлетин сагалыр. Кырачан кеге күн сирин көрүүтө. Айылган абыт согумер кере, онна сүдү солталах түгене. Дороба ягыны төрөтүү, чеген, биге туруктах кеене итен тахары. Бу билен турар, бастатан туран, улахан эппетнес, онна төрөппүккө улахан жол болар. Үмүт сылгы ие жақтар улагон жағын үлетин доробиятын, тупсырыга улахан болгом тоурулуктагын, илдархан анал жағылыгар эппите. Саха сиригер дороба ие дороба ого программа күз күрелир. Бес айгар демографияган Аллах улахан форум болара буланынар. Республикадағы маңнайгын өмірдәқ балыға национальный медицина кейінен егінен перинатальны кейін үрін қалаттақ аңылылара ие онна оғы дарубиятын қарыста болығар номну үйе чеппері, күністері түннері тұралылар. Үгіз били, опыт, кен тұтту, ситихи мүнелінна. Түрдің ағастығынша күрачан күн сірін көрді түріпіттерін жолады. Бүгін бігігі кепстер теме бет ие дарубията. Ие болуга белемнени хайдах болохтагай, маныха ага доробетне метарияна хыкпытын сөп, ие доробетін ханнык кылгалара, бу кырачан доробетігар кутталу ескетектерін сөбүй, репродуктивный медицина ханнык түгендерге көмегі келері. Ого күйтер ие хырыста былгар. Национальны медицина кенін, перинатальны кенін бұрастыра, сас сағынан сәргектері, сөбелерін беректері. Беге үрі боларын күрдік, жастын ұрдық кем ұстата аға сепергілі бет, студия бұд WhatsApp нөмірін саната бұн, ағыз 914-279-62-62, бұ нөмірге сұрыян кәләңет, керексир, долгутар айтылырғытын бірастыр бұтығар бере қатын түсіп, бұға бері біремете көңілдерінден құрыдық бұд. Бегеннен бірге болым. Студиям таттавылла қылжытырын білігінлері бен Татьяна Юрьевна Павлова. Маңнайгын өмірдәк республикатағы балыға медицина национальны кенін Сахар Республикатын сударысыны автономный тәрелтетін перинатальны кенін директоры. Сахар Республикаты Дробия Харыстабыл Министерстеветін ұстаты тұханан сүрін акушер-гинеколог бұраға медицина наукатын кандидата. Өтеу күннен Татьяна Юрьевна. Декап Стеветін сағылық қайын. Бұ перинатальны кенге Номну үйе чеппері аспыда өтті, маңнайгы оғатар әбіті. Жәуліғат қанмасқыт туынан бияқы бағыз сұрдатың, қанның бөліқ иелер, қантан керелері кейінге? Бұл перинатальны кеметігер республикаттан самай ұстық диагностақ түрі ие болары әдер жақталар кереллер, онына саңа түрі өбіт оғылар кереллер. Оны тағынан бұл екі түгінші 10 ағысылттан туынан скорай помощ әме бияқа жақталары келдері ағалар, төрі жақталары. Әді бігі екі перинатальный центр дежурстволы бұд. Бігі кеммет понедельник, среда, онна пятница. Әді соғал көменен жақталары ұла бұд, төрі жақталары. Олата дарубиялырғар біле күтталлақ оғылналырғар туары мәйдәқ төрі жақталылар керелер болады? Ұстық диагностақтен олады республика үрдінен барытынан поликлиникалықтан, корт поликлиникалықтан, оны районнағы кейін балығалардан бияқа әрдетіне ұжы ұйталылар, оғылына әрдеттен местетігер кәлен бияқа ғыдан әрін ұтын дарубияларын береберкілінен ұжы төрілілер. Оны тағынан қолу бұра бұ қорақ қолырар, ие болары жақталылар ұжы төрілдерігер ұлған құтталақ оқ, олар болғаны ұжы төрілік керелілер болады ғыразу, олар әтес көрайынан ғыразу керелілер, сұхватқалары кейдіғаны. Ол оны әті бігі неделіға үс күн әмейелі бұд. Құрық жандар білбәттер, бары ғамай білі ұрған әрі состаянялақ жақталда бігі төрілік керел күрді қанығылар, оның бұтақ бігі әтес көрайынан әмейелі. Татьяна Юрьевна, жа бігі бағалысты перинатальны кейін структуратын көрекшілі бітерме бағарын берекқа, қандық көмені, қандық әделенелер бағалары, оңыролдары? Бігі перинатальны кейін бітер опсайы 16 әделене бар. Ол онына амбулаторна поликлиническай қайысқалақ үс әделенелақ бұд. Әті әделене спомагательных репродуктивных технологий, медико-генетический центр, онына әделене антенатальны охраны плададен. Үз әді амбулаторно-поликлиническай қайысқалақ тағыттан кәлін бірі-бір кәлін әлдер. Оның 10 стационар
отделениялары баллар. Тоте обычный роддомга бар отделениялар бар баллар. Приемное отделение там, жақтар төрюр отделение там, онна төрөбүт жақталар патология беременных отделениялар. Оны тағынанте хаңы төрөбүт оғылар отделениялары баллар. Оны оттан бейі перинатальная кейін болар бұхитнан бейі қаты. Второй этап неонатальные отделениялар баллар. Эти оғылар дұрбилырыр туыры устуктар бар болдықтарына, ол онна көрін дальше тұн обследование, но он на МТНХ не вараллар. Он у тахнан биходи перинатальный кимитер, дистанционно-консультативный центр дембар. Ага, ол улетин тухнан Димичил Георгиевич сихли кепсиға. Он тенчі бу, е болон бағарачыларға сүрін, отан хамай ұйтылара маршрутизация тухнан болатчы, манна опция сөбелері хандықтар берекптен сөбей. Маршрутизация тоти здоровья Христовлы министерствотнан приказанан барыта уже бигергетилден турар. Беге районнағы брастар бұд, Кураттағы брастар бұд бары білелілер, санитарна авиация, скора еме бары білелілер. Беге ол приказанан ләпі тұратты. Оны ие болары хаджар жақталарға тұқтен теметі. Беғат брастар гыд әддетіне бұ перинатанны кейінге баран төріқті әкіт, әветер онына баран дұрубияғаттың көрдөріне әкіт, ер боллақтарына бұлан бұғытны әддетіне білі районға суғал түгені өскеппәкке кәлін өттінде біребеккені барықтарына да, әветер оғылына кәліқтарына да. Әті районтың бияға қолыбыра бәді үшгердік төрін әптәқ елері үйпаттар. Дорубе, я ведь дорубе там махохтур была, она, а ветер, огото то харе патологии лак была видеть доллар. Олин эддетне келен бирга келеллер ордук. То я так би республика бут нахал лахан. Солбут испитами мельтохос, она сухал туген была, она би санитарная авиация нере, эти тюрюкелер жахталлары, она хана тюрюкелер доллар санитарная авиация нере. Агалавут чекуска корка. Антуға дәрбітімі ұстықтар дақтар, хорығыр сұхал көмеден хорығыр бұл олық хебілген көмені оңырыққынады. Олеген оның әте түгенге тірерді бәккері, бұлан бұғытнәрді кәлін бейі перинатальны кеметер керелдер ордық. Онтан әте отделение вспомогательных репродуктивных технологий денер бұлады, сақалыта бұладын көмілік, ұғатар немалар ден. Бұ көметі ғаранам мұд жақталылар, бұған болтырны көмені қанна алалары орды көй. Олара түсірін лұқтауға, көрді лұқтауға ден арақсарды, арақсаватты. Онтан әте көйін ұғылымат декергенлерге көмені оңырылдыр. Это бы отделение вспомогательных репродуктивных технологий специалистера. И не было у нас ами туспа маршрутизация бар. Корот, якуская корот олохтах торугар. Эти бейлере олорар прикрепленные поликлиникаларыгар. Беревеккене бараллар бастан. Онтон олонна сурулубут беревеккене бартын барам бюттақтарына уже эти бы отделение бутеркелен специальный беревеккене бараллар. Онна ол отделение брастара уже бы гараллар. Бо экокомитету надо дух, ух туден. Экокомитету надо было сразу направление горуллан, экога итуллалар. Антон районга буллаганан, ол чинчии вопрогы хорохтора ирахаттардах, эти район кенгер бардыгар оннук обследование гох, олихим буллаганан бәлерин условияларгар қанлык обследованияны кэм барларын Бірек үйтан барындар, ұжы бейеға әделенеға келен бартың бүтерлі ұтын бірбеккені барылдар. Онына ұтын дәлінеші мәме тұқ әкоған показания бар болғанын направление алан дәлші барылдар. Сөп, онты де әко ден ұлыс кен өйді білді. Маннақ олара тұққа үксін мұнақсия ғаджар болатшылары. Онтан үксітін қанна бастан әті көрдөрінелерін жоннар білбәттір. Онна бәлерін әті олорар седдерінен поликлиника әті яқтарынна да, онна акушер-гинеколог бірастар бары білелілер. Қайдақ обследованияны, қанлық обследованияны барықта ақтарын, онна қанна қайдақ ғыталларын бартын білелілер. Оны бастатан тұран бәлерін олорар седдергер поликлиникаға тиен гинеколог бірасқа көрдөр Онна та түгеннен туғанан әтекпін нәді әті жақтар әрі қығылғата бұтақ, әркейі қамеді әті оғылымат болуы әме бар.
оннотон эти районнарга уролак андролак брастар хуахтар, онан күчүмө кадар баллар, оннотон нук вопрос бар буланы бихамиг дактарын сөп, онтон корот поликлиникалары үксүлөргөр эти инди специалисттер баллар. Пробиркаттан бастыкы кихе бар болбута үйе аңара аста. Бұл кихай мақсайды тұгар сүнкен солталақ арии болбута ден сүриялылар. Күн бүгін бұл технология сайдан көмеліақ ұғатар немалар ден аттанан бұл медицина ұлақан салаты болы үнне. Беге республика бұтығар бұл националы медицина кейіне бұл салаға стейлақты күлләбітер атта. Сюжетті көреуң. Офсайнан экодиан бар, экстракорпоральное оплодотворение ден деп, онна баланы иксидиан бар. Ол баланы все зависит от мужского фактора. Эркейтен тутулықтақ, эркейхи спермата хайдағыттан. Эркейхи спермата шуэй баланы беге икон робот экстракорпоральный. Өтчөні баланы исиклеткалар ламбарамыд, ол исиклетке дүгер беге обработанны сперматозоидтары құтан кәйбет. Өтчөн оны кейлен бұлан бәйелері кейлендер бәйелер оплодотворение болалар. Хасыныңыр бидді көребет, оплодотворение болып тұрды, соқты өзен бетсеп. Онтан икси ден болағына, әркейхи спермата құхан болағына, мұшқой фактор күстақтық дәйбі болағына беге иксиен құрабыд. Өтчөні болағына бір сперматозоиды тұтаныламыд беге исиклетке құрабыд. Ол метод иксиен ақтанар. Оғы күсті олды болара әркейхи сперматозоидтан тұтылықтақ. Әркейхи сперматозоидтара хромосомалара икс болағына күс болар. Онтан әркейхи сперматозоидын төбөтү генетическая информация игре хромосома бар болағына өтчөні ол болар. Оны бұл беге икон роботтар, оны кайын барар, как поступили исиклеткалар үрдіргер бес сперматозоидтар, тақ әлбдақ пайызмен олық мөлеуінен сперматозоидтар керен көбір болақ бұтше, оны кейінен бәйті әже, хамай күстәк, самай күхтәк сперматозоид керен исиклеткіна платвар әйдір. Онтан иксиге бір сперматозоид ұтанылы бұд. Өтчөні болағына ол сперматозоиду теоретически бігейін бұғарық бұтын сөп. Бұл игректу, икісту хромосомнақ дейін. Бұл ұлаққа боларын күрді көмейін бір әркейі сперматозоидтара игрек бар болағына. Келінер ажақа түргенде қамсылдар, түрка маны қылғас кәмге. Энергиялары әлбәк қанан баран қылғас кәмге барар. Онтан болағына икіс, бұл күс, оғын орыр сперматозоид болағына, наоборот, бұтаған майды қамсыр, но ұғынлық энергияда барыр. Иксин орыр бір мен сперматозоид төбетінден бағарамын. Үшіге сперматозоид бір қырғабай болар болар жөтті төбеті, онына қырысамалынай туға зоната, онына оперилуны бәлірі условиялақтар. Ол оның көрімен құлыбар бұл үшой болық морфологияты үшой, мантын үшойға төрі қөпті ақтемін ол оны тұтабын. Законодательство бүгінің беге бұл ол күс болар демет бұғарын берер, оның ол заключение берер қақпы соқ. Имплантация демланын ға ұстық. Оннан халбақ фактор оңыр. Оны основном болана эмбрион, оны матқа эндометрия олық бұрысты мұндық ұнырық әлбақ биохимическай реакциялар бұралдар. Олық сөп түбесе еқтақтыр. Оны болана мен бәйім бұ эмбриология түптен болағына үшігі эмбрион орын тарықтақ. Үшігі эмбрион, үшігі қачысты олақ эмбрион, конечно, үшігі имплантациядың кені үрдік. Клетканы лабын, сперматозоиды қолбубын, оны инкубаторға оған көйбен, бұтырар қолбар инкубаторым. Енді инкубаторға оған көйбен, ол инкубаторға қатанлар кенілер, ол оплодотворениялары барар, деленияларары барар, но үз күнер мен ламын көрөбін. Оны болан қолбары бейт көрсеттен бейін әл бақысты клетканы лық бұтын сөп. Оңды сүрбеді, отуды да лық бұтын сөп, төрдені да лық бұтын сөп. Олынтан болана беге келдері бітер, иккенері келдері біт. Иккеттен әл бәкілдер бәп біт. Үшіге дұровай оғыт өліқтақ. Беге опсайынан эмбриолақтар дебес біт, әген дұровай ребенақ ден. Олығын бір үшіге эмбрионы келдер еқтақ. Ол әлбәқ бағайы тұқ бұтыттан көрімет, жол қағыс күнігер, қайдақ сайдан бар бұтын, үхіс күнігін, онтан бәхіс күнігер. Беге ұжа бұластасысты болақтақтыр.
Был бессилый гигеркен, дактар беременный был батана, каяндан уже обследование баран, эддеттен келен обследование баран уже туха икуа калектер надо было джетта, но он не на холобрам. Бутого манныкка келелер иден боларын булар. Того кейен огой өскәбет булыхт. Эддеки хидахтардекен. Он хамай бастыгы причинетен воспаление булар. Тымныи. Тымныи олихин болан эддеттен эдер ого кырар дахтареттен оны шөйдік. Тағыннаран, түгін ахан мечу батык витаминизированный астағы чөйдік. Дорубай болықта. Онна зош, самая главная зош. Олох бетин аргы испекке табах таппакка бетин чүн байдык көрүнөн хыжан ия ага болор жолтон маппатындар ден барыкпым этиякпым гарабын. Да, это ого вискиган. Я один сильный тасатюр вискитен, салгит, я сайдаран кюрен, истен харайан. Кюнсерин кюрдери был сомер лаханули болар. Бихе эмбриолог брас Галина Мосова сюрдя, что идут сегетен кепсиэте, бетен летиттен. Для салгы варвут, Татьяна Юрьевна, эко ты хумахтерин бахалста бихе ме сегетен кепсиэ? Антон, эко ты хумахтерин не туда? Отон, ага, холорақас кеминен пара, Огойс кевет поллагана браска булгучу тиятаптан сала. Холура дикергенге бир сулустата кен оголмап поллактарна кинлер бу эпитем курдук олорат сиддергер поликлиникага көрдүрүнөннөр уже направленияланнар бияка эти овртыга келиктектер. Онтон хастах бу отуттарттан уже тахсыбыт, онна отут бестерттен тахсыбыт хастардын уже аспыт поллактарынан бии эти суроого кытчатаммыт. Холубра сылаңары хенен уже экоға үйтіғақ бұтын сөп. Потому что кенлерге беремелері олыс кылгас болар. Кырымчик, олеген түргенлік кенлер эти обследованияны барақ сұмнар, уже экоға барықтарын ады. Эти жақтар сағырдағын айы туға ецеклеткатыгар, осынан организмыгар аварианы резерві намтан егер. Олынтын еме олыған тұтылықтақ. Авариальная резерва намагах полана эми экоме табылыбат. Олеген би ыксыктак бутыты вопроска. Олеген ти ие болон багаратчыларга уапсайнан эрдеттен эми сүбелемете. Наха ти оголонары ухаппакка кенгеппекке береметигар бапруху бахаран отуттарыгарлы бастык оголорын төртөлдөр ордук. Сэп, олысы чугай. Махтана быт, жакырачылар быт, итыларын ыталар болуқтақтар, иты кедана, каятарданы, сөзі бәлетеқ бит. Салгы барабыт. Саргала Николаевна Алексеева, перинатальный кин, директорин салбиачыта, медицина наукатын кандидата. Саргала Николаевна, текіннен. Де, бұл кепсетивдер кедаққа, кығыл оғыларға медицинская көме қайдақ тірілен үлі барары, онтан сағылыққа. Онтан, бұл оғыт дүрегіттен, Төрәудің қатары ненатулық мұрас көрір, оғыны бұл жақтар төрі ғыттағына әбізәдіңі бұл специалистер бұстырығыр ненатулық бар болыр. Акушаркаттан, акушар-гинекологтан ұраты ненатулық бар болыр, оғыны лаң көрір. Бұл кене тұрғын бұғарыр, дұрубай, әлі кәтәбелген надыр оғыды, оқты ден. Бұл манан шқала апгар тұрырылар, онтан отделение новорожденных кэр. И я думаю, что родильное отделение, а там, где ее утюнилых так, и я думаю, что контакты их так, бо тири-тириге, манак, и я до тюгар ураллар ди, эти блинги технология олус надалах, блинги, бо ученые дер докаста буларынан микробиом ден, бо исследование биобаран докаста нулар, ги иммунная система эти би микробиом тан олух тутулдах ден билебит, оно нехилене да билер булух так, эти контакт кожа кожа ден олух надалах. Онна бо бастыки, отут нютетин ахардан, ол стресстан, бо тюрюр ден стресс баллади, ол стресстан тақсан кене ие үтін илых Эти здоровые отухуны. Он тонто отделение новорожденных кэхэн кэне обследование тэм баран хаян үз толору конуктах ого ниетин кэта тақсаллар. Эти барыта оруен кэннағы балыхаларыга малыхаларыгар бу бихикки перинатальный центр бутэр этинник үлэ бара тураш. Ото пандемия кэмэр хайда хуллан кэллэгэдэй? Ото бихи перинатология аулелир специалистер, конечно, бу пандемияны кимді хабилабе тақпулықта. Тоғы дейтерген
И этот огнарарар ден бу нахачуй дело был батах. И я бу тюрятун катары кине эмоциональный тургади. Огну катта контактахан. Бе и я бул бутун дакастыр тургтах. Юрю жол келер тургун бе алан сотан бир баллак птити пандемия мероприятиятнан. Противоэпидемические мероприятия ден болар. Никанан, то бы икки хиллар тухары чөбаты жакталар да дүйлер, специалистер да дүйлер, бары тун кен көксөбүтүн киллер эммейт, эти ыры утары оксухан, тун маннак групповой ыры интерьер дебекке, холу бары специалистер бут, эмме қазбирді кихи балла дебет специалист, ини баллана олох специалисты хоккалар түгән әмие булбатага инекенен төһин бебе бүтүн өйсөн өйдөн жактылар бүтер әмие өйдө бүл доктор келер әммит һин хардан хартып тиях мен багарамын бу кадән келбетер кандыктен багалак бут аха онна тон этиң өле ди хиҗабыт онтан кыһылыгы бүтер ягы тен дөрөбетен тургунан кандык чинчилер аха то бы кине специалистер или лерер кинде да гана во и аттен кенгелан мут бие бастаки бирема бу вакцинация то гана кевсимди вакцинация ден против гепатита бди гепатит б утары вакцина на оники час игер оголыктах антон үхү долларга конугар бу бирема тигер төрөбү того $100 конугар кайыр бцж мден алар Сәп күндікірәшілер бейт, білген қылғас тұқты болғавар бұд. Ол кәнтін қаятыр даған салғық бұд, бігеқі күшір гинеколог барастыр сөбелері өссі бар болуға. Бігеннен білге ол. Туркут тойгун күнгүт кырахсыбиллах болун ден турамыт эге бери дарубиян аллахтаардын салгыбыт. Бүгүн беге бу улугу салгыр кескери түстүр ие дарубиятын туунан кепстелер бут бега студиябытыгар национальная медицина кинин перинатальная кинин үрүн калаттах аньяллара ылжыттыллар уна сөбелилдер. Салгы барыбыт Сыргылан Николаевна эңгитта салгыкка же бу оголор га чинчи туунан кепстеден сүппитти итинне салгы Какие вакцинации налагают? Вакцина против гепатита Б на БЦЖ МДН. РДО терапевт олар отут эхетте күндерге алалар. Онтон то скрининговый день методикалар баллар. Колабрабы ине хегер хеджан пороки сердца, үксюн критический пороктар ден баллар ди. Бастыки недели хегер обязательно медицина көмөтүн ылыктагы олор. Олонук туруктар бала бли узинан билилбекке халбы деген баллактарына балтыра 2 суткалага олор скринингден оорубут. Бу эме дарубия кышкырста булган биргенин бейни күлөлү оорубут. Онна без скрининг, без наследственный бу берилдер наследственный берилдер ырылар скрининг оңолор түрдүс күнгө. Ого колора кемигер төрөбү того түрдүс күнгө абсолютно кынан таккар. Этин үксүн нэхелене билер. Без рыга, врожденный гепатириоз, фенилкетонурия, муковисцидоз, галактоземия и адреногенитальный синдром. Эти обследования на галлар, он на бихике митигер, каз бидде ого төрөбүт ого, общий анализ крови барар, мейтигер нейросонография мейтин тургун, он на хайда балагынялаган көрөлдер, он на узи внутренних органов. Эти обследования баран ого Толору үс күнне ого жетигер, инетигер, жекергенін күтті күрсігерге барар олы бірам. Вот это микробиом, дені бі әлбәк байдық істер болды өтті, кәндеге, это тугой, оны солтата тоғыр олай. Микробиом ден бі жақтар қат хыджан оғытын тренировкалыр әбіт. Эти не баллағына кене аяғын егер бар туға. Микробиома. Каз биддик яка микробиом ден бар. Бу условно патогенная флора ден. Кенелер бу эн иммунный системан хөппалдаган эн яка ыры агылбаттар. Иммунный системан мөлтүр түгенегер кене ыры агылын сөп кулубара. Влагалище тугар микробиом бар, кожагар бар, бу тиригер да, она кишечникер. Бу кишечник микробиоман халуханы роллах, иммунный системаны күсін кене
дисбаланс улари болла дагына эти ырыга кехе түһөр. Ол ген эти оготөрөгөттен ие үтүнөн агыр боллагына кинеха бу шанс тен болар булади. Кине мени ырыга ылдыр бат микробиома хептөх урыны утарык сухар турктах болар. Бо. Ол ген эти оготөрөгөттен бир жер реанимация бит реанимет туттабыт. А бу балыга флоратын ылбат Огол батын, он инететтен харыста булыларын күрдіккіна иенлері оғы келдерін реанимацияды дағытар оғылару көвес егер нелер қолығыра. Оғыларын тытаннар, осьминогтары маннат белерін төстері оқтан келелер, оны осьминогтарын оғылару өр ұрандар, келдер оғы харыста бұл өз кетелдер. Аха, эти қатқын жаны қолығыра обязательно тұғырылар елақ балағына анализ тұттарын білелдер, біраз акушер гинеколог білер, оны санацияден ағықтақ. Олса нацина астағынытын хинари этенге болын сөп, но раз күстюлер бар болатшылар. Тенеке яхайдақта әрдеттен билен маннык этер көйгі хоу. Отуына ие бол бұтшақталарға, харстанарға опсия қандық сөбелері берең әтей? Тон ие бол бұтшақталарға бастатын тұран бұ мотивация ден, білі түйінен ахатарға, түйінен ахатар ден барсту жылы бол батақ. Ырқаттардақ, білі амбастан түрір жақтарға төз үлеліре амбастан болар болады. Сосуғы лоқтын ежінай қолығыра, аны лақтастастен білі комоқтанар, дүйе комоқтанар, үйін түгенін ақ болар. Оны тұлыббат кемдереме бар болуын әп. Оны аттыдылырғыр, конечно, специалисттар, оны бейі ғарячы лейне үлелер, қолыбыра төліп өнінің қаян білсияқтарын әп, қайдақ қайысқанан туғынанлар бейлер өркеме оңырықтарын әбін қолыбыра тұқтығылар. Оның баға ғана бар болағына, әті ұрақаттары жақтар олуа тәңе ағар. Оны бұ оғыну ладындарырға хамай барыстой нема. Жігінен түйесі үйтінен ағатарға ине оны оғы өренілер дағыны, жігінен ұрыға қаптар бат, бұ күннағы ұлыққа ұу орғытан дұу, бұтылқы орғытан қолы бұра, ол есімейсен құрын берегін дұу, или бұ түйескен ұлан ағайық оғыны өр ұтыппаққа. Жегігер оғы барады білді бәп болын әп, білі оғы спокойны болады. Қаңыз месен ғорын кәлі қардері кетіген олар бұд. Үлі ғылас, ине үйті ұлтоқ бар, бактериялардан, вирустардан ұлғыраты зашиты бәні, көміскөл бәғіні ұлар, аны аңырдас бұл кене белки жыры углеводы ден берер болады. Олары бол баққа кене білген наука дакастырынан арас, әлбәк жекте тұқтар балдыр, мүшіствадар. Тұқылыбыра стволовые клетки балдар. Қалабыра тұқары қырадық әчейбіт түрілігер, кейін қырадық әчейбіт табалаға төс үйтінен кейін ол органы, олынығыр түйерек қағапте. Бұл ұлатыр организм болады. Кейін ол тұғары қырадық әжанылақ, кейінелек болады, олығын ұстады қалар нем болмадық, бұл хайдар организм. Ол ең кейінеға шанс берерге ол семес, кейіне қайдақ тұнық тұға способна ғады, функция тұға. Төс үйте болады, әденек жікті бағайы свойстволар дағы. Үттен, аға, ие үйте, әлбет мәне үйте ең дәліға тілді бәді қалады. Көміске дәтәңнен мәді қылығыра олық жікті интерегіне білейін. Но көші дәкастан еге арас солтатын, бұл гормонларынан, кейі қылығыра гормонынан олар ұржы. Дөңінің гормонын әлбек ұтшынан әндейтеліне, эффективіне, активіне, бұл толқыдур процесінің ұнырық түрген, болар қамсанан, емсенен әджір болады. Гормонын әтшаты да ол функцияң бардық мүлттен қалар. Ол еген болағына бұл оғығы әті гормону ине бәсір. Төс үйтінден бірсен оғы ұтшығына бұл ұрыған бірдір бәт, ұғынынан, кәтетінен, тұғынан барынан ұғыр. Семейсікі ғыджар оға қолы барақ кетчік күрдік, бінді кілгіз соғыз, кетет соғыз болын өп. Етінен ең әме ұшынайдар дакастан тұралдар, оны жөт бастатан тұран, ең үйті оны микробиом ден оғылық себәсті әқтір. Ең үйтінен бифеді лақты бактериялы бәрелі тұралдар. Алыс жүгей. Күндік әләтшілер бет, әгеделігітір кере бет, өте күннен әйкуға сылға қолы бұра қас квоты көрілдері
Бусылга квота итан көрбүтүм. Өскөтүн быйыл обследование ахан бүтерен заябылыне сұрыйдақпына әйіл сыл саңата очыртым келен сөп дуо генейтар. Бир көрәтші бүт. Бүйе кеметігер әте өвірті деленіне тігер квота бұт ғылатайы әлбәті тұралылар. Ол бұра өркөт түгер бүйеға сүйсегінен квоталақ бұллақпына білеген бүйе 200 ағын квоталақ бұт бұйылғы ғылға. Онтан білеген ұжы обследование баран. Әйілге ғылға, конечно, квота кетсер қықтақ бұллақытты. Главное, әте обследованиені баран, әкоған направление лыққытыннады. Өте өкін атын қораққа әкі оңыртырын бараммын саңа қат бол бұт жақтар, манына салғы жақұскайғы беременден қанына бұрастырғы күрнаттыры көрдірін сөбей, төлі бүрін, төлі өқтін сөптен әйтар бір көрәтші бөте. Отты те беременне жақтар әконын дағаны боллар, әкоты да қоқ боллағынан кені ұчокқа бәтін олырыр. Сирин поликлиникатыгар учокка турар. Оны тағынан төте төлібірді қиын поликлиникалар әме бағалар, оны бәлірі бұхаралар болады. Қанна туралларын атақ әте омыз өттітінен бәлірі по месту прикрепления поликлиникаларыгар учокка тұрықтақтар. Сәп. Ие үйте қас, оға қаса ғығардылы туғалақ свойстваладақ болары еден етір бір көрәтші бөт. Олық надырлақтен 6 егір дері болыр, онтан бір сағығыр дері өпсай остолға керер этабы болыр. Оны хем бір қырдық сұғы қылтығын бар болын хөп, ие үйті хем бір көміскілік бұғытынан нады. Онтан біріттен хағылан иккетігер дері оғы психоэмоциональны, комфортны бұлі кеге бұлі психологическай туғары проблемалы айын бол бақ. Кен көксілі барытын кеңнік көрір кеге боларын тұғығыр. Ие түйе үйті де бол бақы түйін бұл. Ие оны оғы бәбелерін сұғынлары олықнады. Етіне болағаны білі ағылы көрі көрдік көрбекі именно психоэмоциональный тұрғын бөғіргетер, сайдарғы, әпкі айдарғыр. Көмәді әдіңін. Олығын балтыра, екі сағығыр дері ие үйтіпті, оғытын әмтерияқтәк. Но үксін, наға үйкі түйен қалмыт әме бар болы атшылар, өте әме сұйға, алты еттін ұпсы стол астары керені еқтәктір. Оны оғыны дәңе өретектәк, ие өретектәк. Бұлі кенеға тұспа мескелі атылған, оны ағын астан қылуыра. Оғытығыр берін, ол культураны келдер еқтәк оғы. Аны нағат өзге құтақ қалдықтырына анемия айын әметі елдер. Аға, олығын енелік балансын көрін тұтуқтақ. Оны білінгі ұяға құлыбыра психоэмоциональны тұрыптен нағын ады депітті. Олығын ұғым түгеннәрлі халбақтар, кейенодестерес табаққаған, өптәқтік әппеттәр болар кейені иден тағарырғы. Еті екі сасыден оны келетке уровеннен көрдіққа метаболическай программирование ден бар. Ол оның оғы түгінші күнеден. Еңеттен қағылан түгінші күнігердері еті тұрықтар төсіуді аттытығар, оғы аттытығар бары хем бірін адылақ. Күлбетші еңінері бұрған қалын сөп. Сөп. Дұрубы оға түрүйірін сұлубиялары деңген түн туғы келдер еқпінің сөбі. Бияқы сөбәлер Мичил Георгиевич Аржаков перинатальны кен консультациялыр салатын акушер гинеколог бұраға болар. Мичил Георгиевич, өте күнден. Өте күнден. Жабу, ие болу ининағы дұрубия деңге түнеққа. Ие боларға білімнені қайдақ болара ордығы. Ие боларға әрдеттен, семейден пара әрдеттен, үсе еңнеттен білінен еқтерін нады, бәлерін дұрубиларын көрінден, обследование баран. Білген құлыбыры бе сақабы сірігер краевой патологиеден, құлыбыры күйтер жақталар, үксілергер анемиялақ болылар, пиелонефрит әлбақ болар, кәнеге кәмге полуой инфекция әлбақ. Ол барыта кәмегер бұғарылы батағына, көрілі өтен істеветілі, оны біременес осложнені лақпы барын сөп. Бүкедіштер білеген әлбақтар, сайды бат біременестер әлбақ болуылар. Оғы, түрүйір оғы кәнеке инфекция лақтырын, түріутробный инфекцияден бар. Инфекция лақтырын ғырақаттыры көрсе қосып.
Ну, обычно олорашет дергер, бейдерин гинеколог тарер көндерин ехтер надо, кене көрен истен баран бейді план обследования оңырын, бұл семейный паран обследования екенсіп, терапия көрбеді бәхет қаянды надо, оны тағынын надо болы специалистер көйдіқтара, окулис, эндокринолог, кардиолог, гейкіндік, оны тан надо было направление берен центр дорогих там кондерюрен сети хеллер. Вот эти туреттеры ты блин турар тумные было где? Эти туреттеры то тумные было инфекция тебе вар он это тахардым он о холодчах туга эми орло онюр режим дня день эти меня гаппеттер чего лохте не меня гаппеттер эти эми Улахонурулы олдар, аға дөттігер, аға олы бұры әбіқті табақтығыр, кестәбәкетті құттын, қоған жалдықтақ болдығына, кенен кеске оға дұру беті береме, улахон ұқсылақ болдыр. Бұстықтың өсі ол оға өшкүйрігер, сетегерге ұнны, әтен тағар, сюжетке біттереде, сперма қачыстығы. Мөлтүйір Ауадырубетін. Онты бағаныңыз кәміне жақтар дарубетін тұрғынан қас сағығар дәрі дарубай оғын өтір-өтір құрдыритір дүй? Біліңе кәміне бейі медиктер бары клинический протоколларынан нөлейді. Клинический протоколларды мен әмет әйбәппен. Осы принятайының 35 сағыттан үрдік түрір нақталларға дарубеті мөлттоқ оғы нөчілетті группа риска оғы түрігі үрдір. Өтөт 5 саған кәнеттен білігін ВПР, внутриутробный аномалий развитие, внутриутробный порог развитие аномалии оғы. Өтөт 5 саған кәнеттен вероятнаға әлбірден үрже тақастанын тұрар. Өті күрдік, ондан өтөт 5 инніне деққа. Өте әңкеден көрігінен бұл керен ғардар ие боларға инструкторынан түхе білім болалары? Дұру білім тұрғынан да. О, инструкторын? Инструкторын, ода мен бәйім, үлішіне тұс әтейбенің ұттын, ие болу ұлақын әппетінес болалаға де. Осы бәнді білген бұл әдер, көлінаға әдер жаттарға, оны сөпкі үйдеқтарын нады, дұру біліңіз сөпкі көрінеқтарын нады, өз сана өттінен сетеқтарын нады, дұру білерін көрінен. Оғы дұру бай оғыны ұлары күрдікін үйгі ханаға келіқтарын нады. Әтеніне бейін медиктерері бол баққа, әтеніне обшестеріне спорату лелесіттағына әтесі тегілдері ұл. Онда те дистанционды консультациялыр келеге? Ага, перинатальный центрге дистанционды консультативны кейінге үлелейбін. Бұл кеймет перинатальный центрге неке түгінші ғын алысылыптан үлелейір. Бұл кеймет сұлы соруға бұл республика медучреждениелерін акушерсия гинекологическая неонатологическая сұлыспалары бір. Соғал көмәні түргенлік нүтілі тақы оперативны терді. Әтеніне бұл акушер-гинекологтары, анестезиолог, реаниматологтары, неонатолог, реаниматологтары түмен үлелейбіт. Қолыбыры бейі қайдақ үлелейбітін бұл ғардаққа сұхал көмені ердер түбелді бұл бұл сереттен орайуныттан специалист тақсан бейі қашы бәске тақсар, бұл ғарам берір. Қайдақ бұл ғылақ түбелді бұл бұлтын. Телемедицина көметі? Бастан телефоннан тақсар, онда нады болы телемедицинаны бәхәт туғаны бұт. Онтан бұхарам бейі бұхарыныны ұла ұқсын мұрт, құлы бұра сұрақ моменнерге қайыр. Суал көміне себілдеген ұлы бұт бетейір, суал көміне ердәбәт болыр. Оның экстренный мониторинг, суал мониторинг ұлы бұт. Құлы бұра акушер гинекологтар беременне гинекологическе үйріғаға, неонатологтары әйқа үйттір әбіт оғаны. Оның кәтен көрім баран, бір-екі күнігінен бұхары ұқсықтақ бұт. Эвакуация бұл үйіс үйрөбен, перинатальный центр үйіс үйрөбен. Үйіс үйрөбенген тағарар ерденерді, ерденмәт түйді. Онтын ерденмәт состоянеті беге тұрыпке кейірер. Құлы бұра беременмей дағаны, түрәбетті түрі нақтар оға дағаны. Оңынан дальше беге плановай сұлыспаларға беребет. Плановай сұлыспалар бұл дальше өлелі әлі. Екі сөттінен құлы бұры дәкі ұлахан түбәлікті, қаянда экстренді службаны көміне ередір, отчауына веге службалары түмебетті.
он хомуло охсон диоксоп. Местетиге операция Эгибери, Дробиан Аллах, Тахарита Салганар, Бигун Бегиги, Булого Салхар, Кескелитюстюр, Едробиан Тунакев Саларбут, Национальная медицина Кинин, Перинатальная Кинин, Рюнхалата Ханялар Бьеке, Сюбели, Сергей Лоллар. Скепстивтин Салгивит, Антенатальный комедиан Тугуй, Булого Етин Хигербар Кемигер, Ханник Кеменада Булонцеби, Бьеке Сергея, Люцева Серевна Готовцева, Магнагину Мердех, Бул Перинатальный Кин, Етин Хигерслав Джарону Харстыр Салат. Слая Читаболар, медицина наук кандидата. Утюкина Люция Васильевна. Джебу, ого, и это не гигерсл джан. Каннак калхалар курсион себе. Он танцалака. Беременный. Так калхалар раз полар был ладивотте. Ага. Гигерсл отделение, а ты у нас пожалуйста, бьеха сегетен, сердатан кепсе. Бьеха отделение, беременные дырки любит, но было на направлении на поликлиника там район Тануталлар, ордук узинан тухрек улари барбулана или склининан улари барбулана италлар, то есть беременные дырбары эдде срогуган богучу скринин барыхтахтар, комбинированный ген, ултохолбу, он на олато узи барыхтахтар, он на канту таралар, биохимический скринин ген, он бир, он на он тут неделя гадили полджохтах. Ол кентен уже гатан ол скрининга китбеттер, ол скринин тутарамаран, ол барта узи данной дара Каннара барта программа кире, ол программа соттур индивидуальный рисктен, но олата ол программа көддөрөр тухаря кихи бар болуун септу сухту ден. Именно хромосомный кихилях болуун септу сухту ден. Он на узинан тухкестер органынан ин именно бублин красрогун уже биллер ханы кехиеме бар духухту сүрәгән нервный трубка тыган натын органнарган эме сәп онтан бу ие булары сылжатчылыга ханнык түгәннәр олыс кутталлахтары энбен тусанагар а бул гучу браска тиер наданый онтан именно тух ол узинан тухаря кихи бар болана, ордук тух болачы. Отек тен болар, именно вот манюган отек танар им болана, или ол скринин улар илах болана, или аймақтарга нейн туре уджор гырылах ин болақтарына эме ыталар. Или беремене бәдік әлеген сөп, ондық билер болағына. Или ол аймақтырган төре білебет ғыры ду, ұжорды ғыры бар болағына. Тенне кем түгім, әбен әттен хөй, Татьяна Юрьевна Ганда? Актати, онна врожденные пороки развития ден, скрининг бреметгер бұл ұлбон сөп, ете бастық әветерекке скрининг бреметгер, отчоғына те бұл отделение антенатальной охраны денге бейіға эксперт узи брастыр үлелелер, оны бұл республикар дүтінен өттөте эксперт брастыр бары бейіға балылар, ол онына келендер кенелер или подтверждает деталлар, или ол заключениені усталлар еврастыр бұд, онына тон қолбыра бұғарылар болады, бұл в дальнейшем был порог, когда огот-рюльгер, когда деген сөбеден. Колбыра наға грубай порог боллағанан, это несовместимый с жизнью пороки деннер баллар. Ол оны әбхеге сылбыт сорок бүттен, онлық порогтары әрде болан, әрде бапруғы бігі бұхарықтақ бұт колбыра. Это төгінен әрде бола бұттан он үшуге колбыра. Хеп, ол онлық оғылырыттан это вопрос бахарлыхтах. Ага, он на холубра
эти онук паруктах оглору буллах бутнан, инник врожденный паруктах оглор бары бихи сэнтэр бутэр тэрю кирэх тэхтэр. По республикар дутнан, тогон дитаққа бихиры сэнтэр бутыгар эти педиатрический центр бар, бихи бир дейхигар улалибит бары, улихин эти инник оглор даже бу жақтар төрүлігінен бі перинатальный консилиумден бу манналор специалистар бар мустамыт оны тағынан ете оғы паруғыттан тоқтан қолыбыра хүрі паруғыттақ болуына бі кардиологтары, сердечно-сосудиста хирурдары, детская сердечно-сосудиста хирурдары барларын түмен консилиум оңыран бартын бағаран бұғыға қайдақ көмені бі қайдақ қаған оңырықтақ бұтын бағарабыд. Он на биеха кирпите кенне каменьон робот. Он бу отделение биеха оттон республика бутыгар улахан солталах бу биере центр бутыгар бар. Он на эти эпитем курдук биеха холубра республика бутыгар кипери натальный центр бар. Он биеха уратубут тените холубра биете медико генетическая центр дах бут отделение натальной охраны биеха бар отделение вспомогательных репродуктивных технологий дем бар. Он на биеге сүрін ұратыбыттен бейі қолыбыра ұлақан те многопрофильный балыға егінен үләлейбет национальный центр медицинеден, онына қолыбыра педиатрический центр бар, клинический центр бар, онын бейі қанық бағара қайысқаға хирургия дәт түттен, соматика дәт түттен, иеға онына оғыға тоқ бар плановай, онына сұхал көмені оңырар қықтақ бұд. Қолыбыра те саңа перинатальный центры әтер болаққа те әме үшігей бағайы ағылы бұта ол ғынан бара кене тұспа тұрар. Онына кене қолыбыра те Якутска республиканская клиническая балығаға педиатрическая ең профиль сұх. Олеген әтес күчіме ғайдардақ. Олеген бігі әтіне бардың ұчеттан тұрамыд. Беременнедер онына те ғаңа тұр әбіт оғылар маршрутизациялары әтіне бардың олығыран олығыра те врожденные пороки развития бері сынтыр бұтыр керелдер. Онына төсе білген акушерствоға ғамай құтталақ осложнение бар, предлежание плацента, врастание плацента ден. Әтінек патологиялақ беременне жақталар, әме бері сынтыр бұтыр керен оғылындықтақтыр. Сөйіп, мақтына бұд. Сұрғыр оғы түрәйтін күтірі кене ұлығын тұғығар бұл сүкіндінен ағылыр күтанық ұқсығу болын сөп. Бейіққа Александр Александрович бұртсы фылжыттыр, перинатальный кейін саңы түрәйбіт оғыны реанимациялыр салатын себедесе болар. Александр Александрович, өте күннен? Өте күннен. Де бұл нұтшылы тәқіті сложный роды денерде, сақалыты тұны ұрқандық оғылыну ден, бұл яға оғы даған ұлақан стресстақ олар білден тұрыр бұлады. Маныққа қайдақ түгенер болықтырын сөбі, олар түріттірі, онына туққа болған тұлақ болықтай, ие болар ұқтырке. Тұн барай піттерін күддік, ие болар жақтар ұттын, бәтін дұру бәтін көрін раз сухосыл жейдер. Бей реанимацияға ден реаниматолог біраз, реанимационный бригада. Бастатын тұран любой ситуация оттан бәлем болықтақ. Түргеннек бұғаран оғыт тұрғын көрін қамданан, олығын бұғарын оттан бұғықтақ оғылығын. Иті бар хамы оттан ұстық. И специально спит. То раз доктор был алдар. Мен хабилюрим ден бихи валы хабыты гараттон бары бихи барастар. То лохан команда болар. Колабур баттон кушар гинекологтарин ия ого тургун бихаран тургенник операциян оңырон оғыны түргеннік тағарын бұғылдарды. Әтінде бары бейге акушер гинекологтар, анестезиологтар, операционный бөліқ үләйттірі, неонатологтар, бейге реанимация бұйтыйын. Бары чағы күддік үләлі бейді, әтірге күддік. Отчығыны әтінге оғыт тағыстағыны мен барларғар күрік мақтанамын әтіндік случайдарға. Онда құлыбыра, оғытын кете әжір ие құлыбыра де құтталлақ, кене еқа ұлығы ғар, онда оғытылар құтталлақ түгеннері балылар де. Онда құлыбыра, оғы түрің әнен құлыбыра бір де қаплы қан кәлей құқтақ әнден бар де. Етінде де бұғарын әттіққа қайдағай құлыбыра. Оның болу құқтақ бұтты? Кровотечение тағында. Иеға? Иеға, кровотечение, акушерское кровотечение дейін.
тенетерин было, да? Экстренная отслойка. Он был самый экстренный показание, как раз он тюк энергии как раз были удаливить. Олар үгісейлерді білбәттерді. Сөп. Өтеді шқала Абгардияны барыстанаме білебіт. Аманны бұғы түрәйтін күтәрі кене тұрғын сыны бұлғардуық керсірі, қандық көрдіруге қандық көмік керсірі. Шқала Абгардияны тұн 5 показатель бар. Хаға түрәбіт оғы бастатын сүрағын тәбәрі, түйінара, әтін үңі, Әтін тонуға онына рефлексі болыр. Оны нұлттан 2 әділі бал беребіт, тон 3 әділік түрәбіт оғы балы үрдік болыр. Ағыз оны ендей күлдік. Отын түрінден оғы өрақан болдыған отын түрінден отчандан тоқ балы кіркей болыр болады. Оның бейі көрәбіт, онына отын көмен ұрдық бұтында емей балы отын үлдер болды. Оны қасты отрезік болып болы оценка өлді. Маннық ұстық үйденен қайдақ тұғын атын талдық күні? Оттын реаниматолог специалінің ұттын мен 6 курсқа талбытым. Оттын ол аттар бары көтті оттын хирург үйім болы деген ауытым. Оттын көменен оттын анестезия, реанимация енден оттын тоқ специалына сенден көрімін, сөбіләмін талдағымды. Бұдан интернатура кәнеттен арас реанимацияларынан ағын бәйім әделені бар бітігер кей бітім. Онына кәлімін бастатын тұран коллектив бұн әбіләйін. Онына медицина неонатология вообще құрық сайда тұрар. Амы высока технологичный деу күлдік кейін болар. Оно кроме меня тут был менее день, но тут сюрах понял, что талам был на халлам. Все, полосочкой. Махтана будет Александр Александрович, был столько лосе пятнадцатых лягар, тут уленчик чекере болдунян багара будет. Махта. Салгы, бұл бері саңатығыр кепсеммет, нұтчылытап спомагательный, репродуктивный технологий ден. Нема ананынынене, акушер-гинеколог біраз, Прасковия Севинобоева кепсерін сюжетка көрені қарыған. Бияха репродуктолог тарга, бияха вот холобра семейная пара, да, хатана голомок, колор, бирхал, устата, олата, мендук, бьет у нас приказ на нуле левице, ол приказ в тарху лахиджар. А тут без састар гардла, бирсал, устата, бирголор, он на хатан голомок тахтарна, бияха уже калехтарна надо. Эвитер, а тут без састар на аспите бит полахтарна, алтай катехельт. Алтай берелер, алтал кәнітін хатан оғылама дықтарына әме беремелерін түрбеккәлер түрген холыстық кәлектерінады. Әбітер құлыбыра жақтарға, әбітер әркейхе қамындық хромосомны патологиялар ғын болағына да эконның әме оғылын дықтарынсы. Әбітер ғоғатоқ жақтар. Әргені ғоқ донорскай сперманның экоғыме кәлеғынсы. Бастатан тұран бәлерін бұрастырғыр бар Оны тиендер біле бәлерін тұғыстарының капсилдер да, атаң оғылым мапу тиенден чыны кенлер бияқын управлений талдар. Оны біле определенный анализ, обследование ағын барындар, мұнда медцентрға направлайдан уже конкретно бұ овыртығы ден кәлелдер. Әбіттер құлыбыра құтуға кемді хоқ болағына обычно біле Бұл ұрақтан кәлелері барылары аныға проблемнәнде ғылға бірдік кітайын кәлелерді, ол кәлелі жаннар бияқа керіқтарын өмесіп, заявление ме олан мұт біле, ну, мұндық көмірі ғағат ғыбыт. Тойыз, хүтан қалбаққалар мұндық заявление ғыдайылар, онына үші обследование кәлелер. Чугас районы бәлері бәлерігі тұттыралар, оның орбат анализтарын бәнна медцентрге кәлін тұттыралар қылы бұра. Антон поликлиника бәнна местіне корат алықты ақтары поликлиникалар бар тұттыралар. Бәтепетім күрдік өме оның жүпір қасыпытынан обследуі дұбыт қылы бұра. Бәлі обследуісі күнің жан қараттан тұтылы ғанжар әмен жаннар балдарда қараттық әмде түстәқ Трубаларын бірі еркелен операциялатан бірі неме бәлір бірі еміне болылар, тәнік. Бастатан тұран эмоционально должны быть готовы. Бір ұрахан
Но спокойно держать норга, чтобы это катанар холобрахе, на уханных паникалабака, аймамака, бьи бартан, чтобы это капсан берет холорохторох, альбахпата колонан, химбер, альбахпут катан берет мне было челерами баллар. То есть на антихербеке баратуруха надо, химбером утаратуруха надо, пробовать и пробовать надо. Это противопоказание для ЭКО. То есть бьеха уже белем калехтахтер. Ну, лор бьеха был репродуктолог брастерга, и кистештан поликлиника там белем уже бьеха калеллер. То есть ток пара анализтера, барата чубей, волан бурбинде калеллер. А так, бьеха был медцентрга гинекологическое отделение Демарди, хлоброн, операция гайны табут, там гистероскопия, лапароскопия, санаватын тюрьмен, барада хатаны, беременгатын хүтерімен, беременгатын сүтерімен, бәйбәғатын поддержкалан, сенбір оғы бірері кейттен адамбат, да? То есть, кейі мандық ұлыған кергені бәйбәлерін поддержкала тақтарына табылылар. Онда нервіне дәбекке, анализтар, конечно, әлбәк, таныға көрдіққан әлбәк құрдық, тұттарын істеққаны, анализтар мұндық айлбық болатақ. Барда түрген-түргенді қоңғылар анализтар. То есть, бірем атын қылауына түрімен, біраз күтері барын көрдірін, оны бігі қакален. Сәп, ұлтшығай, жай біраздыр көмелерінен қырычан, әтенге күн сірін көрін, етін ағатын жолын, сайдыр ұлатыр. Салғы бияқа Юлиан Толена Данская. Ұлжыттыр бұл перинатальны кейін оғылымыз жақталары көрір істер салатын үрдік категориялақ акушер-гинеколог бұраға. Аха, өте күннен, Юлиан Толена. Өте күннен. Жай бияқа бұл ие оғылының барандыру беті денде. Аха, бұл комментариян көпсеттебет. Бұл оғылының кәнді жақтар әтігер сенігер қанды құларилар болалары, онына туқтан күттінімен Әбіғәт организмнар олар ер. Олар ейіні көселілер. Хамай бастығы олар ейлара болар, оға кенлер істерер өз кәйіні. Тоғыл сейбаға олағыны сүрәнан нәрджәт жар, такаяр, бебеяр, бәлімненер, да, төрірге. Онтан ұрдомғы кәлден төрір оғылыныр. Оғылымыдың кәнеттен хим бір хастаянялар олар ер. Үксін оттан бияға білі үхіз категориялақ кейін боламыд, бігені үксе ұстығырдақ түрәуін болырды. Бәйлері патологиялақ жақталылар, әрдеттен бәйлері туары ғырылақ жақталылар. Олар хронический ғырылара көбейін сөп түрәуіттірін кәнеттен. Психологически әме олар ғырылар бар болалылар. Отын оны барытын бігі кәмегер көріқсон, бұхарықсон көміні оңырауыт тұтатына. Онда де профилактика чағығыр бұл иеғе қоғы қанық немалары тұханағыды? Бұл кәлін біхеге мәді инникет елі бүтін күрдік клинической протоколларынан Минздрав прикастырын өлелі біт. Кәлін біхеға профилактика үрді істен кейт біте, еті бұл еті нема олыс тұғалақ, әрді түрігін өз күр боллағыны, күтталы өз кәтіғыны біхеге анал укол оңырауыд. Әмтәрі оңырауыд жақтарға. Ол әмтәр оға егер хүджар оғатын тыңатын сайдарын түргететер. То есть, білі, кәмен еніне түрәуіт оға түрігер тыңата ұжы хин бәлімнәқ болын. Хинбей барда кәддістәқ бұлады бәдін кәмегер сайдықтақ тыңата орғынары барда оны хұрағар етінік әрде түрәуін түрегі бар боланы етінік немаларға оға көмелі Олғырады профилактика респираторного дистресс синдрома дейін аттанар. Онтон өсі көнері тұқтар бұд акушерский писарий дейінер балылар. Ол болағына специалный мәнік силиконовай. Бұрыстуды кәттеға қаппа құрдықта, оны чөшелерге кәттерді біт, білі әрді түрәуін сағаламматын дейін. Сәп, күнді көрәтшілер бет әйгейтілер күтір керек қайын. Үтек күннен күхім ұтыт сәтті сағығыр әконын оғылымыта. Бір оғылық білігін түрден түрден састақ. Екістен әконын оғылының сөп дуаден етір. Онтан әкоға барырға жақтар
бета биологическая саха улахан показатель ботах кине барта эти аварийные резервы бахарсе, оно кине келен бревеккене ахан аварийные резервы тургуттан эти тутулуктах. Оно кине бревеккене надо бахарар боллагана. Сэп, дараболарун, мин онкология очок котрабын, щитовидкабын, быстарбытым, мин оголнухпын, ха бағарабын, пожизненно гормон хебин, хайдах кынабыны дебит. Яхным түрдін келе, сахым түрдін, оголнухпын, ха бағарабын дебит. Ото бихе, бу экран нөңгөй нек конкретной маннык рекомендация берер кэхпыт сух. Бихеха или хуруян, подробно хуруян ыйтэнсэп, или кэлэн тухка женская консультация эти ханга перинатальный центр габар, онна кэлэн бирбеккэнэ баран, онна бахаттарэнсэп. Дараболарын, өскөтін районна гинеколог соқ боллағына экоға направление хантан ылабыны кемеха суриттарықпын сөбүй. Онтан эти основной общеклинической анализтары бәтін малыгатыгар барам-баран, или акушерка, или терапевт, или атын специалист, оттон хурьян бараннар, бейгене кытта себястеген баран идыхтарын сөп. Бейге білевет, инне кете ағаяқ құтугу районнарға бейгеғати специалисттар, хоқтар, олгынан баран токы халғалақ жоннар балар болады, оны бейге токы мүліға адықпыды. Өте күннен оғым түрүргер сүрегер бастығы степендің порог тен тұрыр бұттыра. Онтан оғым үппін әмер боллағына бұл порог чөлігер түйен сөп дуо дене итареме бір ие дұлгер. Оты порог сердце ден бастығы степенден мен теніктен хоқтын скраты қысыға қатуқтағы бұғыла. Онтан порогта хоқылыры біліңе біремеға біліңе кәмінге специалистер бары түйінен ағатарғы. Рекомендация берілдір. Тоғы етірген барокта қоғының қолыбыра тұқ болады. Иммунный систематын әреме мүлтіқ болуын сөп. Онына қарыс қабыл күрдің. Ол төс өте ұлан барогы қоққына міспәді. Внутриутропная коммуникация ден балдыр. Открыт артериальный проток, онына открыт овальный күні ден. Олар қабылдықтарын сөп. Онтан сүрек структурата бұл тұтулы егер аджамыт баллағына қолыбыра қырдық түгірі атынлық қырабы деген балла оңқыты ең үйтіттен жақ қалбады. Ол әбізәтілінде хирургическая коррекциялық болықты. Дырабыларын, мен үхіс оқыбын кесірі сеченінің оғылым бұтым стерилизациялы бұттыра, әконы үсі оғылын оқпын сөп ду. Сөп бұғылылады. Оғылынан сөп. Оғылынан сөп. Өте күннен перинатальный центр үләхеттерге ұлаған мақталбын тердебін. Үс оғылын кенлерге оғылым мұтым, үлелерін олыс білелілер, наға қамнелақтық, болғамтылақтық сыған халылар. Бір астырға, күшеркаларға, оңна датын үләхеттерге дарубияны, сыралақ үлелерге сетихейіні, оңна бары чүгейі бағарабынген. Әне бір көрәчі бітсірі бұд. Өте күннен оғы қыз ол боларын таларға, ұслуға барды, манна қайдақ бұғылақтық оңғылары направление лабынды, бұл тілі бірді ақты оген етір. Әне құслуға бігеға қоқ, әттөте марын Галина Симафоровна әппетін күрдің, әті закон бігеға не көңілі әбәт. Олы күйі әрдетінен бұғарар бұтын бігеға көңілі әбәттір. Дырабыларын, оғыбын бәйім түріп оғылым бұтым, айдағым қасайынан кәліяқтағы еден етер. Құтын етіне болағына жақтар оғытын етін үйтінен ахатар әмтерерін тұқары айдағы кәлі қоғын сөп. Но етеме қаз бейді кейттен бәйдеттен тұтылықтақ. Үксін әмтерер кәмінері айдағылара кәлбет. Әмтерерін тұқары. Әмтерен бүттіқтеріні хоторынан қағаланыр. Дырабыларың мен балтын бергелар бұттары 15 сыл болла, қайын оғылын өліктер, қайдақ перинатальный кенге бұл направление лабыты еден. Әпіпі күрдік бәдін олырыр сергер, гинеколог бірасқа баран көрдірін, біребекке баран направление алан келен әді. Нахан адлақ бері болу тұрар мақталларың дебіттер. Мен бір ұйтылақпын өскетін жақтар органын ұлан бірақпыт болықтарына кені етсі клеткада ұлылың сөп дуа дене етер.
Оттон итинник вопросы бәйте келен көрдерді, она бидді бігі бахар болады. Қаз бидді түген хемдер. Аха, күйен бахар бақты. Дивдальды. Үті өкіннен қас айдарғар дәрі әмтерек қанаданы еден айтар бір көрәтші өт. Қас айдарғар дәрі әмтерек қанаданы. Балтыра сағығыр, екі сағығыр дәрі оғының кеге күйінің атықта. Ие. Анығы научный бұл исследованиялар тұқтарын түміктерінен рекомендация бұдатынан балтыра екі сағығыр дәрі. Да, беребит бітері түміктенірі жүгіғатта, күнді бұрастар, бір-бір көрәтшілер бітер бағасыналар ғыдын ұғастық. Александр Александрович, әйттен сағылыққа? Тұн, бары республика олықты ақтарығыр, тұн, дұрубуя, хамай, бігі бұрас бұғытын ұттын дұрубуян әлі бағарар болық бітті. Оны тұн, түріппіт болар болық қытына, ханамыт болық қытына, оны үші еддік толқ күйдінен, үші еддік бәлімденен кәліқтақ. Бары бірге, тұн, Михаил Георгиевич. Да, не би. Ой, это как конечно же, здоровье, бастакатна. То она осознанное материнство, не би, теряет олор, будан здоровье лара, бого болор, турктара, чегин болор, он олонерго, то осознанно, когда гитер багаров. Сэр, алгы. Аха, то бо я болар тен кра кисоготан халандарди, аха кисого бо ахалгин куринен. Фасфуд ин дене локчатан натуральне сакалы холовра кихи газбирди натнан лягер хабдях тунан ахиллергер. Ода йелер оголорин белем тюстерин юттеринен ахиллер. Татьяна Юрьевна. То биги перинатане кимит бо букабары газбирди жекерген чел чегин. Дорубай боларын тұғығар үлелі қамыны хеджавыд. Онын әте коллегаларым әппетін күрдіғы біременнің қаяндығыны әддеттен бұланынан бәлірі табығастақ біремелерігер біременні боларларығыр бігі бағарабыд. Сәр? Бары әппеттерер күттіғын тұран, бәем түйттен бағары әмеді қаз бейді күй соғыттан хағылан бәлірін дорубияларын инекелерін әрдеттен әрдетіне Сәп, күнді көрәтшілер бейт, бүйінгі бері бейт, әйе қайат ұғылақ бұл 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 дейін әрені бейт, әтенге болын көрсек қадер.